Dans un recoin du cosmos, où les galaxies tournoyaient comme des spirales de soie et où les nébuleuses dessinaient des tapisseries de lumière, vivait une petite étoile nommée Lumine. Elle était différente des autres étoiles de la Voie lactée, ces géantes flamboyantes qui rivalisaient d'éclat pour captiver les regards des rêveurs sur Terre. Lumine, elle, scintillait à peine, sa lueur douce comme un murmure dans l'immensité. Ses sœurs, orgueilleuses et rayonnantes, la trouvaient étrange. « Pourquoi ne brilles-tu pas comme nous, Lumine » lançait-elle, leur voix résonnant comme des cloches d'argent à travers le vide. Mais Lumine, avec un sourire timide, répondait toujours « Je brille à ma façon, dans mes rêves. » Car Lumine vivait pour rêver. Lorsqu'elle atténuait sa lumière jusqu'à n'être qu'un point pâle dans le ciel, elle s'évadait dans des mondes qu'aucune étoile n'avait jamais osé imaginer. Dans ses rêves, les nuages flottaient comme des plumes de barbe à papa, si légers qu'ils dansaient au moindre souffle. Les rivières y chantaient des berceuses, leurs eaux scintillant comme des rubans de diamants. Les arbres, immenses et sages, racontaient des histoires de voyageurs célestes, leurs feuilles bruissant de secrets anciens. Le vent portait des parfums de miel, de lavande et de vanille, et chaque pas dans ces mondes semblait une caresse. Ses rêves étaient le sanctuaire de Lumine, un refuge où elle échappait aux attentes du ciel et à la pression de briller. Mais les autres étoiles ne comprenaient pas. Chaque nuit, elles s'alignaient en constellations majestueuses, formant des ours, des archers, des couronnes ou des dragons pour émerveiller les humains. Elles se moquaient gentiment de Lumine, disant « À quoi sert une étoile qui dort ? Tu vas t'éteindre, à force de rêver. » Certaines, plus sévères, ajoutaient « Une étoile doit briller, Lumine. C'est notre devoir. » Lumine baissait alors sa lueur, presque invisible, et plongeait dans un nouveau rêve. Là, elle dansait avec des comètes au queue arc-en-ciel, explorait des planètes de cristal où chaque facette réfléchissait à un souvenir, ou s'allongeait sur des champs d'étoiles filantes qui pulsaient comme des cœurs. Une nuit, alors que le ciel était d'une clarté éblouissante, la Voie lactée s'étendant comme une rivière d'argent liquide, un visiteur inattendu remarqua la petite étoile discrète. C'était la Lune, ancienne et sage, gardienne des nuits depuis des éons. La Lune connaissait chaque étoile par son nom, chaque constellation par son histoire, et chaque comète par son trajet. Mais Lumine l'intriguait. Pourquoi une étoile choisirait-elle de s'effacer ainsi, nuit après nuit? Glissant doucement à travers l'espace, son éclat argenté caressant le vide, la Lune s'approcha de Lumine. « Lumine, petite étoile, pourquoi te caches-tu dans l'ombre » demanda la Lune, sa voix douce comme une vague caressant le rivage. Lumine, surprise, cligna plusieurs fois, sa lueur vacillant comme une chandelle sous une brise. « Je ne me cache pas, Madame Lune, répondit-elle timidement. Je rêve. Mes rêves sont plus beaux que tout ce que je pourrais montrer en brillant. » La Lune, intriguée, pencha son croissant scintillant. Plus beau que le ciel lui-même? Plus beau que les aurores boréales ou les pluies de météores? C'est une grande promesse, petite étoile. Partage un de tes rêves avec moi. Peut-être que je comprendrai. Lumine hésita. Ses rêves étaient son trésor, un secret qu'elle n'avait jamais partagé. Ils étaient fragiles, comme des bulles de savon prêtes à éclater au moindre jugement. Mais la Lune avait une présence apaisante, comme une grand-mère veillant sur un enfant endormi. Alors, rassemblant son courage, Lumine ferma les yeux et, pour la première fois, laissa son rêve s'échapper. Aussitôt, le ciel s'embrasa d'une lumière nouvelle. Ce n'était pas l'éclat aveuglant des étoiles ni le reflet froid de la Lune, mais une lueur chaude, veloutée, comme celle d'un feu de camp vu à travers un voile de brume. Des images apparurent, flottant dans l'espace comme des mirages. Une prairie infinie s'étendait, où des étoiles filantes dansaient comme des lucioles, laissant des traînées de couleurs pastel rose, lavande, menthe. Des arbres gigantesques, aux troncs d'argent et aux feuilles scintillantes, murmuraient des contes anciens, leurs voix se mêlant au chant d'une rivière aux eaux si claires qu'elles semblaient faites de verre liquide. Au centre de ce monde, un lac paisible brillait, et chaque reflet sur sa surface était une promesse de repos, un chuchotement de paix. La Lune, émerveillée, resta silencieuse. Elle avait vu des supernovas déchirer le tissu de l'univers, des comètes tracer des arcs audacieux, des galaxies naître et mourir. Mais jamais elle n'avait contemplé quelque chose d'aussi apaisant. « Lumine, murmura-t-elle enfin, ton rêve est un cadeau. Il n'est pas fait pour rester caché. Les âmes sur terre, celles qui regardent le ciel avant de s'endormir, ont besoin de cette douceur. Leurs nuits sont souvent agitées, pleines de soucis et de peur. Ton rêve pourrait les apaiser. » Lumine rougit ou du moins, sa lueur prit une teinte rosée, comme un lever de soleil timide. « Mais comment puis-je partager mes rêves, Madame Lune ?
Je ne suis qu'une petite étoile, et ma lumière est si faible. Personne ne me remarquera. La lune sourit, son éclat devenant plus vif, comme pour encourager l'étoile. Tu n'as pas besoin de briller plus fort, Lumine. Ta lumière est suffisante, car elle porte la magie de tes rêves. Projette-les dans le ciel, comme tu viens de le faire pour moi. L'univers saura les accueillir. Encouragé par la sagesse de la lune, Lumine prit une grande inspiration si tant est qu'une étoile puisse respirer. Elle ferma les yeux et, avec tout son cœur, envoya son rêve dans l'univers. Cette nuit-là, le ciel devint une toile vivante, un tableau mouvant qui semblait peint avec des pinceaux de lumière et d'espoir. Les enfants sur terre, blottis sous leur couverture, levèrent les yeux par leurs fenêtres et virent les images de Lumine. Ils virent la prairie d'étoiles filantes, entendirent le murmure des arbres et sentirent la promesse du lac paisible. Un à un, ils fermèrent les yeux, emportés par des rêves aussi doux que ceux de Lumine. Même les adultes, ceux dont les nuits étaient troublées par les soucis du quotidien, trouvèrent le sommeil, bercés par la magie de l'étoile endormie. Mais l'histoire de Lumine ne s'arrêta pas là. La nouvelle de son don se répandit à travers le cosmos. Les comètes, curieuses, faisaient des détours pour voir ses rêves. Les planètes, habituellement silencieuses, se mirent à vibrer doucement, comme si elles chantaient en écho aux berceuses de la rivière. Même les trous noirs, ces géants mystérieux, semblaient ralentir leur voracité pour contempler les images de Lumine. Le ciel, autrefois un lieu de compétition où chaque étoile cherchait à briller plus fort, devint un espace de partage, où la douceur avait sa place. Pourtant, Lumine restait humble. Elle ne cherchait ni gloire ni louange. Chaque nuit, elle continuait de rêver, tissant de nouveaux mondes pour apaiser ceux qui regardaient le ciel. Parfois, elle imaginait des forêts où les feuilles chantaient sous la brise, ou des déserts de sable doré où chaque grain racontait une histoire. D'autres nuits, elle créait des océans de lumière, où des poissons étoilés nageaient en cercle, leurs écailles scintillant comme des joyaux. Chaque rêve était unique, mais tous portaient la même promesse, un moment de paix, un refuge contre les tempêtes de la vie. Les étoiles, autrefois moqueuses, changèrent d'avis. Elles commencèrent à admirer Lumine, non pas pour sa brillance, mais pour sa capacité à toucher les cœurs. Certaines essayèrent même d'imiter ses rêves, mais leur vision était trop éclatante, trop bruyante. « Lumine, comment fais-tu » demandait-elle. Et Lumine, avec son sourire timide, répondait « Je ferme les yeux et j'écoute mon cœur. » Les rêves viennent tout seuls. Un soir, une petite fille sur terre, nommée Héloïse, fit un vœu en regardant le ciel. Héloïse avait du mal à dormir, car elle s'inquiétait pour son petit frère, qui était malade. Elle leva les yeux et murmura, « S'il vous plaît, étoile, donnez-moi un rêve qui rendra mon cœur plus léger. » Par un hasard cosmique ou peut-être par la magie de l'univers, son vœu atteignit Lumine. Cette nuit-là, Lumine créa un rêve rien que pour Héloïse. Dans ce rêve, Héloïse et son frère couraient dans un champ de fleurs lumineuses, riant sous un ciel rempli d'arc-en-ciel. Le lac paisible était là, et ses eaux chuchotaient, « Tout ira bien. » Héloïse s'éveilla le lendemain avec un sourire, son cœur allégé, et son frère, miraculeusement, commença à guérir. L'histoire de Lumine devint une légende. Les astronomes, perplexes, notèrent une « anomalie » dans le ciel, une étoile qui semblait projeter des images mouvantes, visibles seulement à ceux qui regardaient avec le cœur. Les poètes écrivirent des odes à l'étoile endormie, celle qui veillait sur les sommeils du monde. Les conteurs, dans les villages, narraient son histoire aux enfants, leur disant « Si vous ne pouvez pas dormir, cherchez l'étoile qui cligne doucement. C'est Lumine, et elle vous offrira un rêve. » Et ainsi, nuit après nuit, Lumine continua son œuvre. Elle ne brilla jamais comme les autres étoiles, mais elle n'en avait pas besoin. Sa lumière, douce et discrète, portait la magie des rêves, et c'était assez. On disait que, si vous regardiez le ciel juste avant de fermer les yeux, vous pourriez apercevoir ses visions, une prairie, une rivière, un lac, ou peut-être un monde entièrement nouveau. Et si vous écoutiez attentivement, vous entendriez la berceuse du cosmos, un murmure qui promettait paix et repos. Alors, ce soir, lorsque vous lèverez les yeux vers le ciel, cherchez une étoile qui scintille à peine, comme un clin d'œil dans l'obscurité. Ce sera Lumine, l'étoile endormie, prête à tisser un rêve rien que pour vous. Fermez les yeux, écoutez le murmure du vent céleste, et laissez-vous emporter dans un monde où tout est possible, où chaque nuit est une promesse de douceur. Bonne nuit, et que vos songes soient aussi tendres que les murmures nocturnes de Lumine.